Hello, nyob zoo os, nyob zoo thaum sawv ntxov na. No tshaj plaws kuj yog ib hnub uas pos huab tshaj plaws no yom. Ces kuj yog kuv los da dej thaum sawv ntxov na, kuv twb da dej tas lawm. Ces yuav los pleev tshuaj me ntsis kom yus lub ntsej muag txhob qhuav thiab txhob tawg tawg pleb yom. Yus mus ua si los tshav ntuj kub los thiaj li yus lub ntsej muag thiaj tsis hiam hiam na, thiaj tsis tawg tawg pleb na yom. Cov tshuaj kuv pleev no ces nws yog cov no xwb os, cov zoo li no xwb na. Cov khin no xwb os, khin tshuav na. Leej twg nyiam pleev los pleev tau thiab. Cov tshuaj no nws pleev tau yus dawb dawb, yus lub ntsej muag mos mos tas zog na, cov tshuaj no na. Kuj tsis paub hais tias nyob ntawm tus pleev haum tsis haum na. Muaj tej tug mas lawv pleev tsis haum thiab cov tshuaj no, tab sis mas kuv pleev haum cov tshuaj no, kuv pleev haum mas kuv lub ntsej muag nws mos mos dawb dawb na. Cov tshuaj no nws muaj ntsis kim na, ib xuv yog 2 xees, 2 xees cav cav na, kim tsawv. Ok, tam sim no ces kuv tha tag lawm na yom. Kuv tha tag lub tshuaj no, txawm koj tha tag los lub ntsej muag zoo li qub xwb os. Nws yeej zoo li no xwb na. Kuv lub ntsej muag ces nws yeej zoo li no yom. Tej tias tej quas hnav pawg lug tej no xwb na. Nej pom kuv lub ntsej muag tiag tiag no tseem ceeb kuv. Tam sim no kuv tawm tuaj txog nraum zoov na yom. Pos huab tshaj plaws na, nws zoo li no na, thaum sawv ntxov na, thaum 6 moo sawv ntxov na nws pos huab tshaj plaws li os. Pais mos. Tshuav tsis ntev xwb os. Tshuav tsis ntev lawm xwb, twb yuav txog 30 lawm tiag tiag li os pab maum. Ua, kuv cov ceeb thiab. Txog 30 nej yuav mus dab tsi los? Pem tsev. Mus fuab koj? Pem tsev thiab. Nej mus nej tseg kuv nyob. Tshuav tsis ntev xwb, nej puas kho siab na? Yom. Mos Kab kho siab, Mos Kab tsis hais tawm li. Mos Kab nco nco Vam. Vam yuav txiv. Vam yuav poj niam los. No no xwb, pab maum ces los sib nraub taws. Txawm kuv paub los kuv yeej tsis kho li. Qhov nyuaj siab no ua rau yus tsis kaj siab ua hauj lwm li. Pais pw pheej ais, lub xuaj nib tsis muaj tsis ua. Ntshe peb yuav sib nco ib ntus thiab lauj yom? Tsis nco li. Mos Kab tsis nco Vam li no Mos Kab. Nyob zoo na. Nyob zoo thaum tav su, nej saib kuv tus poj niam seb. Zoo zoo nkauj yom. Au mas, qhov ko koj tha tshuaj ne. Tsis zoo. Ces nws mus thaij neem na, nws ua dab na. Ces peb cub mov yuav tua ncuav na. Puas yog Paj Dib? Yog los? Tua ncuav. Los peb tua ncuav dua. Nag hmo ces peb yuav tau ob hnab suab thaj los lawm na. Ces rov qab muab tua ncuav dua na. Tua tiag tiag, tua tiag tiag. Xib Zab nyuam qhuav tua ob teg, Xib Zab twb dhia puag nrad. Tua ncuav poj niam ces tua cuag no mas. Tua tua twg nyooj kiag mam li tsum. Nej cov xav tua ncuav. Ntuj. Yog lawv cov, lawv cov lawv xav mus tua ncuav poj niam, nej tuav cov no tas ces nej nyoo nej tsis kam mus tuav poj niam li lauj. Twb yuav zoo thiab, tuav ob teg ntxiv ces ok. Tau lauj, ces txij no ces tso paj dib ib leeg, paj dib ua cas. Paj dib ib cag nkawd. Qhov qe no muab noj. Qhov no koj, ces qhov no kuv, ces qhov ntawd cag. Noj qe sib xeem muaj yuam. Hau cov lub kaub qe ntau, sib xeem no ua yuam. Yog lawm. Ob niag maum twb mus tim hu kom ob niag maum mus yuav cov dab tsi ne, cov nyuam, cov niag yas niag es koj tsuj quaj quaj, coj los kiag peb ko taw peb ua hauv tsev hab los se. Leej twg khiav ces hnov ces caum laib no. Txhob ua niag pas ua qhov ntaus kom txhob mob, ua lub tog ncoo los lub dab tsi ntaus. Lub kaus poom no tau. Tsis mob, tsis mob. Yog. Ok, tam sim no peb tuav, peb puab tas na. Tam sim no peb puab tas lawm ces suav muaj tsawg lub. Peb, plaub, tsib, rau, xya, yim, cuaj, 10, 11, peb, plaub, 20. Muab ko tsis hloov, muab noj. 29 lub, yuav 30 lub yom, 30 lub los kuv noj. Puab me zog 30 lub kiag thiab kuv puab loj.